Hnub no yuav tua npua noj na. Hnub no yuav muab ib tug npua coj los tua noj, yuav tua tus loj loj no na, tus nej pom no na. Tam no yuav tua ib tug dub dub tom no no na. Tus tom ntej, tus tso tso zis tom ko no. Hnub no yuav tua npua noj na, tua tus quab nyob nruab nrab ntawd. Tus dub loj no ntag. Tsis ko taw. Tsis tau nqa rauj tuaj yog? Nqa rauj tuaj tshuav ib tug ntawm ko thiaj li cab lawm tawm lawm. Npov sab tod, sab tod cov. Nyaj qhov. Lub qhov lub ko puas tau haum no mas? Rho pas ntawm xeeb lawm na. Tus npua no muaj me ua lub qhov na los. Ntaus sab hauv xwb kom nws lam. Npua tsis kam tawm li na, npua paub tias yuav coj npua mus hais caj pas thiab npua tsis kam tawm. Kuv tsis muaj kis lus na. Kuv mam mus qiv ib rab tim. Ib pliag tus tawm ho tsis tawm, tus yuav kom tawm tsis tawm, tus tsis kom tawm ho tawm no ces nyuaj. Tawm. Ntsia cab pem lub qhov vaj uas peb qhib tab tom no. Hnub no muaj ib tug coj mus tua noj, tshuav cov no. Nws taw npua. Ntau nyuaj ces pov taw no mam li. Khiav sab tes. Tsis tau lawm. Quav. Khi sab tom no. Nws tsis tom la. Khub no. Muab dim kom lab sab ko taw li lab. Pw qhov twg los pw na, nyob ntawm pw na. Pab no tua npua nram vaj li na. Cab tsis laib npua pais ces tua npua nram vaj luaj li na. Tsis tau tuag as. Ib yam. Tus phau nram qab ntshe nws nkhaus lub log nram qab. Tus phau nram qab mas pauv yus. Tus npua no muaj 85 kis lus na, rau lub hlis muaj 85 kis lus. Hnub no peb yuav muab coj los tua noj Vajtswv tsaug. Nej cov nyob ze tuaj koom peb na. Muab qhauv cia koj, koj mus nqa koj ce tuaj mas. Koj hliv qhov no koj tas mas nqa koj ce tuaj qhib qeej. Lub neej Hmoob ces tseev npua ces rho lau kuam no no na. Sab hauv ntshe dhau khej lawm cov yawg. Yus siab heev. Tus no. Lawv kuam no tas tig sab hauv seb zoo cas. Qhov tawg txug zog a. Nej sab, qhov twg mas ces qhov ntawd ntej tso na. Zoo koj ces yog nws qhuav kiag ces nws khub luaj li os. Qhov lub kuv laib daim tawv nrog xwb os. Tib pliag ces dawb dawb no na. Tsis ntev ces yuav laib noj ntag na. Pawg los tsis hnov ne yog? Tsis hnov puas? Laib ntag na. Lam tseg. Ci thiab. Tes ci ces nej tseg cov pob txha me ntsis los rau peb hau xyaw zaub ces noj ci me ntsis thiab noj hau ces. Peb muab tsev los ces yuav tej los txhuv na. Txhob rau plawv koj rau qhov tias tsis. Tuav txuj lom ub no ces las ntsev las txuj lom ub no zoo zoo ces mam li muab rau txuj lom qhav qhav ces mam ci thiaj li qab. Ib tug nyab ze tuaj na, peb noj nqaij na, peb twb txhoov txhoov na. Poj niam tias mas rau qhov tub. Leej txiv tab xwb. Paub tias yog txiv. Kaum tus kub vam xya lub taub hau. Kuv los los pom tib lub taub hau xwb. Los pom lub hau mas muaj thiab, ho los pom tom hauv sai los muaj niag pob zeb ua li zaj no mas li nab muaj thiab ntag. Tus teb mas, thiab tsuas pom lawv twb dem ua si no yog. Tsis muaj roj yog niag npua na. Tsis muaj ib tug poj niam caij ib tug tsiaj muaj 10 tus kub mas. Tus tsiaj tus txiv 10 lub nroog. Nyiam paub kom tshwm sim, Ua tsis txog lus kim nco los. Hnub npua. Yog ko koj tseem yuav coj mus hlob los yej? Ib xov poob av sub. Tseem nyuv npua na. Ua me. Cov txheev peb npaum twb yog tiav na. Tag ntej ua ntej tas los ua ntej los xya lub xyoo ua ntej. Cov no siav ntag na. Cov no yog plab nyuv thiab plawv thiab raum na. Cov lauj kaub no tseem nyob pab. Cas yuav mus noj nqaij nchuv luaj ne. Ib ob hnub no noj tshoob tas ces tua nas. Qhov ces tseem qhuav xeb tsis mus peb ntuv no. Cov no yog nqaij ci, cov no yog nplaig na. Khiav plaub lab tej. Cov loj ne, yog no txog tsis tas li. Tej no cov niam tsev tuaj pab ua dej num hnub no na. Cov ko ib pliag no, peb do lawm ib co lauj no ces ib pliag ces peb mam li muab ib co coj los mus do, ib co mam do ib co thab do. Muab cov plab ces lawv tsis tas, ib pliag ua dhau thiab ua kom nyeem nyeem thiab xwb. Cov yog puas qhaj thiab tiag los? Muaj yam mas noj tej qhov muag npua tsis noj li os. No ces tsaus ces muaj ib lub dab tsi coj rau xwb las los. Kuv muaj qhov txob lawm, qhov txob nyob lawm thiab na. Tom qab muab cov no coj los mus rau no ces peb mam li, peb muab rau ces mam tso tom no. Cov no cov teej, cov no cov teej nqaij npua ci na, yus coj mus ci na cov no. Muab kom qua ntau zog na yog. Ib pas li tag yog. Ib ob daim no laib ntag. Yam puas qab ntsev os. Cov qua yog puas thaum yog nqaij xwb. No nab teej na. Sov, puas yog tag nqaij quav quav os. Txhob pleev hnyav xwb mas, ces cov kua txuj lom ko tsis txaus xwb mas. Thiab ib pliag saum no nej hliv kua txob rau ib co kom ntsim tsis tsuav no. Pov kawg yog koj coj mus ci tom qhov cub na. Tus ko tab ho tus ko ci na. Mej tsuas tsuav ib plag thaij kuv tag. Los koj ho rau pub puas tau npaj li yog xu xu rau. Yog lab lawm ces zoo ha los yog nqaj. Ua li hov Nws cov ua tau ntau kawg mas luag Hmoob noj nws yeej yuav li. Nyob tsis ntau noj. Ua li hov mas tsis li lab ntev ntev. Ne, yog niag qab nab lawv twb los hnub no peb mus tawm hauj lwm tab sis kuv tias kuv tuaj hauj lwm no ces ib chim tsaus ntuj tso, yav tav su dua yog pas hauj lwm ces ncig khiav tuaj xwb na. Daj daj yuav siv na. Ib tug saum no ces lawv noj. Cov no ces txhoov laib ces saib tsis taus li lawm. Tau li lawm, lub ko rau hau nqaij los. Pob ntseg thiab tsis yog cov ko na? Pob ntseg thiab pob tsaig, pob hau tiam sis yog luag daim tawv thiab. Ntxim qab kawg cov ko na. Tsev ham, tsev ham tuaj ces lub rooj ko nqaim dlhau na. Lub rooj ko txawb ntej. Yog ib tus tub la, paub tus twg? Koj yog tus tub mas. Koj sab cov npaj sab no loj zog sab no me zog mas. Tsab tom no yoo zog thiab. Nej lub tsev nyob twg? Npau nram kaum hais no, naj ka tav kaum hais no as. Tib kub zus. Cov tsev yuav ci na, cov no. Muab kiag rau saud kiag li. Tsis muab ces muab kiag saud thiaj li. Tsis tau yug me nyuam los? Puas muaj me nyuam yuav yug no? Tus maum ua tsaug ntawd na. Koj ci nws li. Hnub xis pais tod los ib yam. Ob nas. Koj tseem ywj siab mus txog lawv tej nra. Yog coob no, koj tsis ua tsis paub. Tshaj xwb tseem ob tug na. Ib pluag muab ib co no, muab ib qho coj los swb no na. Ci ib tag kis no tau siav tas li. Noj nqaij ci. Nqaij nyob nyob pov no kom zoo nkauj xwb. Muab daim pob txha, muab daim ib no. Ci leej nqaij ntau heev na. Thaub ko, thaub ko lub pum, kuv tus ntxib nyob. Noj tiag tiag lawm. Noj nqaij ci tiag tiag lawm zaum no no. Ces tshuav cov no tsis tau ci. Tab no yog niam tsev na. Cov niam tsev, cov niam tsev phua dib na, noj dib txog nqaij thiab. Cov niam tsev no ntim mov. Nyuj yau. Lawv tuaj npuaj qhov twg na, tuaj tod los. Cig pab no. Muab dej txau rau mas, muab dej txau rau hauv mas. Muab dej txau kiag rau hauv cov theej na. Txhev rau hauv cov theej na. Ub, cov no yog heev heev na cov no na. Muab cov no tso ces laib na. Yam tsis yam kuv hais. Tib lawm tab sis mas. Tham rau peb cov kwv tij sawv daws, tsis hais cov yawm tij dab laug, tsis hais cov kwv tij ntseeg, thiab cov yawm txiv uas niam pog yawm txiv nej sawv daws tuaj koom peb hnub no na. Pluas mov no no ces tsis yog ua dab tsi, tiam sis pluas mov no no ces yog pluas mov uas kuv ua los ua Vajtswv tsaug na. Ua Vajtswv tsaug xws li yam thib ib no ces thaum wb nyuam qhuav pib tu wb cov npua no no ces wb kuj thov Vajtswv tsom kwm kom wb tu tau npua no. Ces thaum mus npua, npua yug cov me nyuam no no ces tau cuaj tug no ces wb kuj tias kom Vajtswv tsom kwm wb mam muaj ib tug coj ua Vajtswv tsaug no. Ces wb thiaj tu tus no coj los ua Vajtswv tsaug, ces hnub no thiaj muab coj los tua hu peb cov kwv tij sawv daws txhua leej txhua tus tuaj nrog kuv noj thiab peb ua Vajtswv tsaug ua ke. Qhov thib ib li ntawd. Qhov thib ob no ces kuv xav hais rau peb sawv daws hais tias ntau lub xyoo mas kuv los ntsib Vajtswv los kuv tsis tau ua ib pluas mov Vajtswv tsaug li. Nej cov niam tsev twb tau tham, kuv tham tas tso, ib pliag nej mam tham na. Ces tau ntau lub xyoo kuv tsis tau ua Vajtswv tsaug li no ces hnub no kuv kuj los ua Vajtswv tsaug, Vajtswv kuj tsom kwm kuv lub neej es kuv kuj raug teeb meem ntau yam, tiam sis Vajtswv kuj coj ib txoj hau kev los txog hnub no es kuj coj peb cov niam txiv tub txhua leej txhua tus los txog rau hnub no es peb kuj ntsib kev noj qab nyob zoo. Dhau qhov ntawd Vajtswv tso ib txoj ntxiv uas Vajtswv kuj coj kuv mus rau puag qhov, coj kuv mus kawm ntaub kawm ntawv, coj kuv mus rau ntau lub teb chaws yom, ces kuj ua rau kuv pom ntau qhov. Qhov no kuv kuj tsis tau Vajtswv tso thiab, es zaum no kuv kuj muab coj los ua tsaug rau zaum no. Ces kuv xav kom nej cov uas ua niam ua txiv, cov kwv tij ntseeg tsoom txhua tus, tsis yog niam cov txiv, cov kwv tij laug nej twb tuaj koom kuv hnub no no ces xav kom nej thov Vajtswv pab rau kuv. Qhov thib ib li ntawd. Qhov thib ob kuj ua Vajtswv tsaug uas hnub no kuj yog niam hnub thiab no ces peb zoo siab ntau uas cov peb kuj tseem muaj poj niam, peb kuj tseem muaj peb niam peb txiv, es peb niam thiab peb tej poj niam kuj yog peb txoj kev sov siab, yog peb kuj ua Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem pub peb muaj poj niam los sis pub peb muaj tej leej niam zoo zoo rau peb thiab. No ces kuv xav tias peb tus npua no peb tua no ces peb yuav noj hau los sis yog noj hau no ces peb cov txiv tsev yuav tsis tau ua hauj lwm. No ces kuv thiaj xav tias muab ci, peb cov txiv tsev yog cov uas ci nqaij rau peb cov poj niam noj no yom, ces peb thiaj li ua li ntawd. Ces kuj Vajtswv tsaug uas Vajtswv kuj tsom kwm peb tsev yim neej los txog hnub no thiab. No ces yog ib qho uas zoo nkaus li, es kuv xav hais rau tim khawv me me hais tias peb yog ib cag ntseeg lawm ces peb thov yam twg Vajtswv yuav muab yam ntawd pub rau peb. Thov kom Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus yom. Lub sij hawm no muab tso rau xwb teeb nkawj, koj puas muaj lus dab tsi no ces koj hais peb lo lus rau peb, dhau ntawd ces koj thov Vajtswv rau peb noj mov. Qhov loj tshaj no ces xav kom peb puag tes txhawb rau cov poj niam, rau qhov hnub no yog ntiaj teb muab teem ua lawv hnub ces peb kuj zoo siab rau lawv thiab yom, peb puag tes rau lawv. Hais kiag lawv ib hnub yom, ib pliag mus txog tsev no kuv neb txhua khaub ncaws na. Hnub no xav paub ib hnub xwb yom, ib xyoos ib zaug. Ok. Kuv hais lawv kuv tsis ua. Ok. Yog li ntawd tsis tas li ntawd no los kuj zoo siab ua tsaug rau thaj caj tuam nkawd tsev neeg uas nkawd tseem npaj tau ib tug tsiaj los rau peb noj hnub no. Nkawd kuj thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nkawd es peb puag tes rau nkawd tsev neeg ib zaug ntxiv yom. Ces kuj zoo sij hawm hnub no kuj yog ib hnub pib xej ces kuv yuav tsis tham dab tsi ntau tab sis raws li puas tas nkawd hais ib lo lus no ces thiab zoo li yawg kuj tau tham ntev los lawm ces nws kuj nyob rau ntawm dav lus no ces kuv nyeem dav lus no tag no ces peb ua Vajtswv tsaug noj mov xwb. Koj yuav tsum ceev faj koj txhais ko taw rau thaum koj mus rau hauv Vajtswv lub tuam tsev. Txav ze tig ntsej mloog zoo dua cov uas tsis thoob tsib coj tsiaj tuaj xyeem, tiam sis lawv tsis paub tias lawv tab tom ua phem. Koj lub ncauj tsis txhob lam tau lam hais, tsis txhob ua lub siab sai mus cog lus rau ntawm Vajtswv xub ntiag, rau qhov Vajtswv nyob saum ntuj kawg, koj nyob hauv ntiaj teb. Yog li no koj yuav tsum hais lus tsawg. Muaj kev txhawj ntau kuj ua npau suav ntau, muaj tus uas tsis thoob tsib kuj muaj lus ntau. Thaum koj fiv li cas rau Vajtswv, koj tsis txhob cia ntev li pauj, rau qhov Vajtswv tsis txaus siab rau cov uas tsis thoob tsib cia li pauj raws li koj fiv. Qhov uas koj tsis txhob fiv kuj zoo dua li qhov uas koj fiv es koj tsis pauj. Tsis txhob cia koj lub qhov ncauj coj koj mus ua txhaum, thiab tsis txhob hais rau Vajtswv tus tub xa xov tias, Kuv fiv yuam kev. Ua cas yuav cia Vajtswv chim rau tej lus uas koj hais thiab rhuav tshem tej uas koj txhais tes ua, thiab ua npau suav ntau kuj, thaum ua npau suav ntau kuj hais tej lus qhuav qhawv ntau, tiam sis koj cia li hwm thiab paub ntshai Vajtswv. Ces yog li ntawd tus npua no mas raws li yawg hais rau ntau zaus ces yawg kuj yog ib tug npua yawg thov Vajtswv hais tias yog Vajtswv foom koob hmoov pub pab rau yawg txoj kev tu npua ces yawg muab ib tug los ua Vajtswv tsaug. Kuj yog li ntawd ces ntseeg hais tias thov Vajtswv foom koob hmoov rau nkawd, nkawd cog lus li cas nkawd ua li ntawd los Vajtswv yuav foom koob hmoov pub pab txuas ntxiv rau tom ntej. Tsis yog Vajtswv, nkawd ua no Vajtswv mam pauj rau tom ntej, tiam sis vim Vajtswv twb pub rau nkawd lawm es nkawd thiaj muaj pauj rau Vajtswv. Thov Vajtswv ua ke yom, es peb ua Vajtswv tsaug. Vajtswv ntuj, ua koj tsaug lub ntiaj teb teem hais tias hnub no yog niam hnub lossis ua ib hnub uas peb nco txog cov poj niam lossis muab lawv saib rau qhov chaw siab. Es Vajtswv thov koj pab txhawb cov niam tsev sawv daws lub dag lub zog rau txoj kev khwv noj khwv haus, rau txoj kev ua niam tsev, kom lawv yuav muaj siab npo rau txoj kev yuav ua ib tug niam tsev zoo rau tom ntej, es kom koj tau ntsej muag xwb Vajtswv. Thov koj pab rau cov niam tsev txhua tus, Vajtswv ua koj tsaug. Tsis tas li ntawd xwb, tseem nco txog rau thawj coj Tuam nkawd tsev yim neej, Vajtswv koj tseem pub rau nkawd tu tau tej tsiaj txhu no, es nkawd cog lus rau koj hais tias yog koj pub es nkawd yuav muaj ib tug los ua koj tsaug. Es Vajtswv, hnub no nkawd kuj tau ua raws li nkawd tej lus uas nkawd thov koj lossis cog rau koj. Es Vajtswv ntuj, thov koj nchuav koob hmoov los rau nkawd. Es peb pom tias koj twb nchuav koob hmoov los rau nkawd lub neej ntau lawm, es nkawd thiaj li muaj tej no los ua koj tsaug. Es Vajtswv, thaum nkawd ncaj ncees rau tej lus uas nkawd thov koj lossis ncaj ncees rau tej uas nkawd cog lus rau koj, ntseeg hais tias koj yuav foom koob hmoov pub pab rau nkawd tom ntej tsis tag tsis kawg. Nco txog rau tsev neeg sawv daws los Vajtswv koj tsom kwm sawv daws kom tiv thaiv tej kab mob kev nkeeg lossis kev nyuaj siab ntxhov plawv ntau yam. Es Vajtswv koj coj lawv mus rau ib xyoos tom ntej, txoj kev khwv noj khwv haus txhua yam, kev lag kev luam lossis kev kawm ntaub kawm ntawv lossis txhua yam hauv lawv tsev yim neej los muab tso rau koj foom koob hmoov xwb. Peb yuav noj tsum mov no es tsis hais cov niam tsev txiv tsev tub ntxhais hluas sawv daws tuaj sib pab ua, Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus. Es peb cov yuav txais noj los foom koob hmoov pub pab rau peb thiab. Es thaum peb noj tej zaub mov ntawm no zeeg kab mob kev nkeeg, noj kom muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo, noj kom muaj txoj kev muaj dag muaj zog rau txoj kev ua koj tes dej tes num xwb. Es Vajtswv ntuj, thaum peb txais tej zaub mov no peb thiaj tuav Tswv Yexus lub npe ua koj tsaug. Hnub no peb ua kev zoo siab, peb ua Vajtswv tsaug, peb muaj ib tsum mov noj ua ke na. Es cov kwv tij sawv daws tsis hais cov ntseeg cov tsis ntseeg Vajtswv los lawv kuj tuaj koom peb hnub no. Es nej cov tsis tuaj ces nej tsis tau noj na, peb cov tuaj no ces peb kuj tau noj. Nej tsis tuaj no ces peb noj tseg nej lawm na. Hnub no kuv coj nej los saib peb kev ua Vajtswv tsaug, noj nqaij ua Vajtswv tsaug li no xwb es peb mam sib ntsib dua lwm daim clip video es thov Vajtswv foom koob hmoov pub pab rau peb cov niam txiv txhua leej txhua tus. Yog nej tau saib peb daim video no thiab nej tau pom peb kev noj kev haus thiab, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua leej txhua tus. Ua Vajtswv tsaug.